Pán Božko, dajome ścidzielcze. Ja ci dałam zagłowek, żeby się ci miękko siedziało. Porta moja, porta, Poszła do Boga. A wieniec, mój wieniec, poszedł na kamieniec. Dawajcie ustku. Szumna to tam. Ta to co nie w porządku, chustka dziurawa. To trzeba zapłacić, załapać. Chyba i tu może. Najstarszy drużba starostowie na dzieście. Dawaj igle, nitkę! To nie pomoże, tu trzeba mieć zieloną albo żółtą. Nie, určitě zeleną nie ma. Otworcie to te pugelary, włożycie do Grecka. Nie podajcie coś, że tam nic nie ma. Tak, uč, Ale keď je taká výnimočná vec. Samozrejme, že je, keď majú veľké veselé, to prvý možná vec. Важно только староста. Nic. Daj więcej, nie dasz, жених. Nitka stojí na Tak się wyrazisz, zapytaj. Ale umyciął 5 euro. Moją czarowną Elzowską. A ona jest czarowna, jak się zaczaruje. Jakie farby macie? Niech zapala. A drugi starosta? No druhý starosta. Ja čo som mal, tam som dal. Jeszcze ste nam nie dali. Jeszcze ste nam nie dali nic. Ty z toho účtu. Ty chceš dať Aj pinkot. pinkot. Hej, no tak Pinko znane moja žena. No to Женик, будешь бы себя лапать ты. Ja? Halo, ale szatki z nim dobrą szatką. Nie możesz dojść do siebie. Może dojść. No Женик, давай tu jeszcze tak tu własną. A to nie godome, że mało, ale priłożysz furtkę. Żeby się byli lepsi. Ale nie godome, że mało, ale jeszcze coś by my tam, no. Женик, pożyjcie. Jako to jest duże. Nie. To co ja? Po tej dziury. Janku, nie wybieraj, daj pieniądze. Dobre, doži treba, da do tej džuri môže dojsť tam. Posledné už, keby ste šli. Tak to už aj Luka musíte zaplatať, ty neviem o Nie zapłataliśmy. Tak to jest, deťo rozkáva penieženka. A ty len skladać tak ściskać jak psík. Ale Ale rozciągnął. starosta, ale byście jeszcze nie dali. Jakże nie? Pribranie ste nie dali, tu ste nie dali. Luka bude do Kołaczkowa wszystko. Ale nie ją Frediszok. Pan starosta, troszkę. Ani nie znam te żena. Taką małą, jedną. A co ty tam, kluczy uraka? I tak też o widzę moje wypił. A już ten mikro. Niewiesta Ber. Pani niewiesta Ber. Ber, mało auto, Ber. Będą czerwić, poszli do pomale. Żeby twoje dzieci, czarne oczy miały. Kiedy będą czerwić, poszli do ogródka. Żeby twoje dzieci byli jak stokrotka, kiedy będą cierpieć, poszli do komina. Żeby twoje dzieci byli jak słonina, kiedy mi tą chusteczkę na głowę dawali. Da mojej mamice, slzy ucierali. Ale się ci będzie ciężko odchodzi od swojej mamki. Mamko moja, jak mi ciężko od was użyć, że was musim ja samotną tak zostawić. Pożegnanie
nezabudne. Za lásku ďakujú, zdravie vyprosujú, teraz idem. Patrzcie, jaka jest nieszumna młoda żona, jak jej ta chustka pristanie. A za naszą izbą kupaszana. A za naszą izbą kupaszana. Wczoraj była dziewka, dziszok żona. Wczoraj była dziewka we wioneczku. Wczoraj była dziewka we wioneczku. A dziszok jest żona. Zaczepiona. Ale kiedy ona nie dziewka, daty nie parobek, Jurko, dawaj sej. Ale A zapłacić. Teraz wy płacie, Janka. To ta baba szybko mnie boiła. To się nie jest, bo... wczoraj był parobek pod pioreczkiem. Wczoraj był parobek pod pioreczkiem. A dziszok żenate, pod chłopuczkiem. Młody, weź dźwigasz wodą. Czy uniesiesz, chybaj. Czy możesz z młodą spać? 1, 2, 3, 4, chodźmy. Kanciu, kto ci pomoże, ten mi dużo pomógł. To je kamarad.